Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 14 di mei. Awe nos a ta trece un dia despues di dos luna cu Covid a dal nos duro, 13 di maart nos a trece diputado Nina den Heije cu ta esun cu ta atende cu e parti social, pakico? Pasobra naturalmente prome sla cu a bini duro of cu nos a mira tabata bini tabata e aspecto social. I nos ta premirá, diestres di yüni, e lei ta konta te diestres di yüni, nos no sa ainda kiko ta bai hasi, kisas tin petishon pa alarg'é, pero e desishonnan ei no a kai ainda, ke men nos tin ku sali for dje punto di bista awor aki te ainda ku ta diestres di yüni e ta kaba. Esei ta nifiká ku henter e pantaya sosial Ta bolbe presenta nos dilanti e monster ei di amo a calcula cuatro mil hende cu awor ke bay cas segun datosnan cu a sali fi SZW cu a peti pidi e nou regeling. Mi cuminsa cu yam'e bon tardi bon bini cerca nos. Bon tardi Nochi, bon tardi radio escuchanan. Ta un hecho cu e parti social ta e parti cu a preocupa tur dos gobierno y mesora esun di parti di Hulanda nan pone asina aki a drenta den accion. I Sen a bini ku pa e kos di mas grandi ku el a sosodé ta ku e nan a pèrdè trabou, pèrdè entrada. Naturalmente tin kosnan ku por a bai mihó, tin kosnan ku ainda nos ta bisa e por drecha nan i tin kosnan ku a bai totalmente kisas asta robes. Ku nos nos ta bai kombersá ku Nina den un kombersashon habrí pa nos mira i aki rato abo tambe ku ta kai bou di un di e gruponan ku bo ta sinti bo no ta bon tratá òf no a wòrdu atendé bon, plis yama. Nos lo por duna bo unda bo tin ku kana pa remediá bo situashon. Ora ku e Nan pone asina aki, Ora ku promé ku a tuma e desishon diestres di mart, ku ta lockdown den sentido sera aeropuerto etcetera, ta tin internamente un kombersashon pa mira kiko ta bai kiko lo bai sosodé ku e kos ei? No. Boso no a kombersá? No. Na e momento ei ora e seramentu di aeropuerto ke eseinan a bini no tabata tin ègt kombersashon kiko lo bai pasa. Eigenlijk ya bo por bisa tabata en espera si di oke kon e desaroyonan ta bai pero na e momento ku e kasonan a kai na Kòrsou ku Aruba e kos a drenta un speed hopi haltu. Anto e e henter e situashon a wòrdu kambiá for di un situashon normal el a bai un situashon di krísis. Anto esei a pone tambe ku e aktornan ku tabata tei promé a bai riba achtergrond. Anto e gezaghebber ku asistensia di su EBT te esunnan ku a bin in place. Si bo por kòrda ken ta promé grupo hende òf un organisashon ku a yama bo bisa tende seramente aeropuerto nifiká ku mi tin 200 hende na trabou aki kon mi ta hasi ku nan? Na e momento ei mi ta kòrda pasobra di mes ora nos bai trabou nos ta haña tur e hendenan ku ta atendé ku barku krusero ku taksi etsetera nan ta eifó seka nos na kantor anto mi ta mi ta kòrda un dje promé hendenan ku a App mi mesora tabata un di e damanan ku ta yuda e tour guidenan. Anto einan pa ami tabata manehe e warda un ratu, e kos aki ta bai tin hopi mas efekto ku simplemente ora bo pensa ok airport a sera no por tin turista. E ta bai tin mas efekto no solamente esnan ku ta directamente atende cu cu e turistanan, e airlinesnan, airport etc. Pero tambe esnan cu a custumbra di bende cos cu turista. No solamente taxista etc. Manera mi a bisa, pero ban bisa e. Comercio en general. Comercio. Restaurantes, tienda, tienda di souvenir. Exacto. Anto einanan bo ta manera no e cos aki ta bay tin un effect hopi mas grandi, anto si nos no para ketu na e pida social, Mañan ku Dios ke ora tur kos habri. Ya, bo ta kanando eigenlijk den un retraso, pasobra bo tin ku drecha e pidi promé tambe atrobe. Korekto, atrobe, si. Anto den e momento ei, komo gobernante, kiko bo ta, ki paso, pa e nan komprondé un tiki, ki paso ta tuma ora? Ta yama ta yama un reunion di urgensia? Nos tabata tin reunion tur e dia, mi ta kòrda no, nos nos tabata traha fo'i meinta te anochi. Papia, yama, yama Hulanda, yama organisashonnan, yama Kòrsou, yama Aruba, kon nan ta atendé Saba. Personalmente mi tabata tin hopi mas kontakto kuné kon ta atendé di mes Hulanda, kamerledennan. Pasobra ami mi no ta gaña bo, pa mi mesora. M'a sinti gewoon manera m'a wòrdu choká. Bo sa, mi mi por splikiel e otro. Manera bo ta sinti manera e e e kos aki ta bai ta un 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 situashon hopi ferfelu pa espesialmente e grupo ku ami ta hopi preokupá semper p'e ta e grupo di mucha. E hendenan ku ta bai pèrdè trabou, eseinan ta hende grandi pero e efekto ta bai ta riba e mucha tambe, kual atrobe ta bai tin un konsekuensia mas grandi mañan ku Dios ke. Anto. I por di un grupo mas tambe, di hende grandi. E grupo di grandinan. Dus eseinan tabata e gruponan ku mesora nos tabata manera, no, e kos aki ta bai bira bira algu. Nos a kuminsá wak e ora i mesora kon nos por yuda esnan den mas nesesidat, pasobra nos tin un sierto suma riba nos presupuesto. Kaminda ya kaba nos tabata yuda ku bijzondere onderstand si nan no bini na remarke na SZW. Dis kortiku e bijzonder nos ta ke ta ta sèn òf materiële hulp? No, nunka òf hopi tiki bia ta sèn. Mayoria bia lokual ku nos ta hasi, nos ta paga e faktura. Oke, por ehempel Nos ta paga web, nos ta paga telbo, nos ta paga e hür, nos ta paga e akohida di mucha. Dus nunka òf den un situashon hopi ekstremo. Ta ku nos ta paga e hende mes. Ok. Hopi bia manera mi ta bisa e liña ta ku nos ta paga E kos e pago. gastu, si. Pero tin un otro bijzonder nan staat nan komprende ku ta kore di SZW. Si. Esei ta tambe ta un tipo di bijzonder nan Si, staat. Esei tampoko no ta sèn hopi bia. Esei tampoko no ta sèn hopi bia. Esei ta por ehèmpel si bo entrada di kas ta bou di e awor aki si ku mi si mi no ta erá ta mil un Mil i shin piko, si, algu. si, si. Si e entrada di kas ta e suma ei, anto por ehèmpel nan frishidèr a daña, nan por hasi un petishon einan promé pa e frishidèr. Ok. Pero. Ta material, wera ku Material. ta sèn, nunka No ta ta sèn. sèn, no ta sèn. E úniko sèn ku SZW ta duna ta e e sèn di ònderstand òf e sèn di penshun. Korekto. Hopi bon pa ta kla ki rato nos ta bira riba dje. Si. Na momento ku bo preokupashon start, bo sa un preokupashon start riba e grupo mas vulnerabel, mucha, etsetera, Nan ainda bo sa ta ken, ni kuantu, ni unda i na unda bo tin ku kue. No. Bo no. Kon nan ta kuminsá inventarisá? Bo tin si nan mi bisa e e kasonan usual, pasobra di mes nos tin nos wijkteam, nos tin e kontaktonan ku e organisashonnan di grandinan. Dus bo tin un bista básiko di kua ta e grupo ku souiso tin haña sla. Oke. Banda djesei a bini e grupo nobo, mi mi ta yam'é e grupo nobo, e grupo ku dor di seramentu di airport etcetera a pèrdè trabou. Òf a pèrdè òf entrada a baha. Dus esei ta un grupo nobo. Anto pa mi bai riba e grupo ei, e no ta hopi kla pa nos ainda. Dikon? Pasobra n'e momento den komienso e medidanan di SZW no tabata konosí ainda, no tabata na vigor ainda. Dus e grupo tabata hopi grandi. Pero awor aki narmata ku SZW ta kuminsá yuda, ta kuminsá hasi e pagonan na doñonan di kompania i tin bia rechtstreeks na esnan ku a pèrdè trabou, bo ta mira e ora i ta bini un tiki un stabilidat atrobe den e grupo. Dus mi ta verwagt pa fin di e luna di mei ongeveer e ora i pa e tempu ei tur doño di trabou lo mester a hasi petishon. Anto ku bo por tin un bista mas kla kiko ta e grupo ku bèrdat a keda òf ku tin e problema ainda. Pa definishon eigenlijk mester ta e grupo ku semper tabata ta. E grupo ei mester krese eigenlijk. No. En prinsipio. En prinsipio. A ménos ku e 80% tambe. No tabata sufisiente, anto yori bo ta haña. Paso ami personalmente, pero esei ta mi opinion personal. Ami si ta kere ku e grupo a krese. Sí, no? Apesar ku bo tin e 80%, pasobra si bi djis pensa lógikamente, si e hende tabata gana sueldo mínimo, e nuebe shin piku, anto awor aki e tin haña 80%, e ta bai haña 761 dòler. Korekto. Nos tur sa ku e 761 dòler ei e 900 mes cho sa. Juist, korekto. E ta Bo sa, krese. dus bo sa kaba ku e e e grupo ta bai krese a Si e pesar. grupo ku a pèrdè trabou i no haña 80% di su salario normal manera e otronan. No, ta e grupo ku no a pèrdè trabou pero ta kobrando solamente 80% di e 700 piku, di e 900 No, piku. pero esei, asi e ta Esei ta e grupo nobo ku a Sí, bin no, pero aserka igual pa mi nos ta tin un oki. tempu, ta tin un, e lei tabata bisa e tin ku haña 80% di su máksimo salario ku el haña. Por Sí, ehèmpel, ku e waiter sí, haña sí, tips, sí, etcétera. sí. E por ta 80% di 2000 tambe. Sí. Ok, ke mes ei. E grupo ei no. No. Mi preokupashon Esun ta esun e di sueldo grupo mínimo. di sueldo mínimo òf bou di, nan mi bisa, e bestaansminimum ku nos Sí, tur a papia di sí. dje. Bo tin un grupo mas tambe ku ta esun ku a pèrdè trabou mes. Sí. E tambe ta 80% su e ta haña di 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 nuebe Di shei su, mes. no, e grupo ku a pèrdè trabou, anto ku por prueba ku su salario, slip, etcetera, esei ta haña 80% di e salario ku e tabata tin. Sí. Esnan ku ta haña 80% Di nuebe di shei. nuebe shei piku ta esnan ku tabata traha riba nan mes. Oké, sí, zelfstandigen. Zelfstandigen. Nan bisa un koredó di tur. Por ehèmpel. Juist, pero pero e si a dia bo ta kore tur e ta gana 2000. Juist, I me awor i ki el a dirente bai ta shete atras ki me di esei tambe ta bin konta den esei grupo tambe nobo. ta bin konta Ok, den grupo pa nobo. nos sa ki rato Sí, unu nos ta sí. papia. Dus abo ta di opinion ku e grupo ei a krese, e grupo ku Sí, tin ku ok. sí. E grupo ei e ministeriële beschikking esun di minister no ta duna e yudansa. No. Esei ta bin seka bo sa. Exacto, anto esei ta e discusion cu nos a hiba desde un comienzo. Wak, nos a cuminsa bira hopi benoud na e momento cu bo cuminsa pensa, ok, bo tin cu bay yuda e hendenan aki, bo sa cu tin un medida pendiente di Hulanda, pasobra SZW a comunica basta trempan cu nan ta bin cu algo. Pero no tabata tin claridad liye kico e cos ta. Awor nos si, anto esei tabata mi diskushon sierto momento, tende ki masha nechi, boso anda bezig aya banda, pero ta seka nos e hendenan ta bin bati, anto ta ami tin ku mira e hendenan, anto nos no por hasi nada. Juist. Paso di mes nos presupuesto, manera e tabata awoki, e sèn no ta yega. Korekto. Anto e ora nos a ranka sali numa ku e lokual ku nos tin, pero banda di dje a bini e grupo pegá den eksterior. Tambe ta un otro grupo atrobe. Esei tambe ta un otro grupo atrobe. Ke men eseinan tambe nos a bisa, oké, nos tin ku duna e hendenan sikiera algu. Bo sa? Anto esei si mi ke splika, e hendenan aki no ta un derechi nan tin, ta un tegemoetkoming gobièrnu di Boneiru a disidí di duna. Pasobra mi ke splika un ratu, no? Nos mes ta malkriá nos hendenan tin ora ku ku sierto kosnan. Pa mi duna un ehèmpel, Kòrsou no ta dunando su hendenan den eksterior nèt nèt nada. Aruba, m'a komprondé, ta kompensando e hendenan 30 dòler pa dia. Boneiru ta dunando nan 50 dòler pa dia i den kaso ku por prueba ku ta tin hotèl etcetera e por bai 90 dòler. Pero again e no ta un derechi. E ta un tegemoetkoming ku nos a bisa, anto nos a bisa nos ta pone un plafòn tambe. Ora nos yega e suma ei, ta kla tambe. Hulanda, por ehèmpel, ta duna un fiansa te ku 900 euro. Anto, Pa esun pegá pafó. Pa esnan pegá pafó. Dus e e e ko ku nos ta dunando ta algu hopi mas Sosial. sosial ku kualke otro un kaminda. Pero e ta kostando nos hopi sèn tambe. Pero tòg pa na rato asina bo ta klaria mesora. Ayer tambe nos tabatin e diskushon aki. Kon mi ta komprondé anto e sentensia? Pasobra e sentensia ta bisa den su sentensia e ta deklará ku kada partido tin un paga nan mes, e ta bai di akuerdo ku gezaghebber lo trese nan den fase, pero nan lo mester bini ku un aerolinea, KLM òf otro, Anto e gastunan ei mester wòrdu kargá dor di OLW. No, e e vònis ta bisa mas den den su uitleg ku su konan ku anto e ta konta pa e 17 hende ni so. Ta p'esei mi ta p'esei mi ta biba E ta konta pa e 17 hende ni so. Dat is één punt. Banda djesei bo tin ku bo tin mag di kobra un marktkonforme prijs. Pasobra e hendenan ei souiso mester zet in nan voucher. Ku nan a haña di KLM. Anto banda djesei bo tin mag di kobra e marktkonform. Esei ta den e vònes tambe. Dus no ta asina ku ku gobièrnu tin ku kubri henter e kos ei. Ok. Ke men si no dor ku nan a sera e luchtruim ama keda pegá na Colombia, na Australia, whatever ama keda pegá, mi voucher mi por us'é pasobra e laga bisa e KLM òf òf Avianca òf no ta bula. Ke men boso nan debe buska nos. Sí. O boso tambe ku gobièrnu ta Sí, buska. gobièrnu ta buska, pero ban bisa Hulanda, nos ta busk'é ku KLM. Sí, pero E si ta na zet Colombia, in na su Colombia ta voucher. hasié ku KLM. Colombia, depende, wak mi por splika henter e kos di e koe, pasobra tin un Sí, aparte sí. Pero grupo dis ku ta un dis atendé. E punto ta, e hende ta zet in su banda tambe. Ok, dus e Dus e liña e bo sa. hende tin ku paga algu. E hende Ok, tin ku si el no paga. por paga, Sí. boso ta kombertié den fiansa? No. Nos no ta convertié den fiansa, wak. Si ta pagué ora bo yega aki bo paga bek? No, nos no tin niun palabrashon over djesei, anto wak, mirando ku nos no tin medio awor aki, e no ta algu ku nos por bai hasi aserka tambe. Ok, bon. Den mayoria kaso nos a trata pa hasi at least un promé pago, un promé pago a bai te ku fecha di dies di aprel, Sí, mi a komprendé. lokual ku nos a wak tambe ta e hendenan nan fecha di regreso. Pasobra si bo ta tin un fecha di regreso den mei, no verwacht ku nos tin paga bo promé ku e fecha ei. No, Pasobra ta ora bo bai lógiko. eksterior, bo tabata tin den mente ku bo tin sèn i lugá i keda te Te ku e mei. tal Mi ta fecha komprendé, den si, mei. si, mi ta komprendé, si, si. Pero Esei si, ta. si mester a bin 31 di mart. Si mester a bin 31 di mart, e ora ei, en bèrdat, bo ta e ora ei ka i bo tin bo teket, Si. pasobra esei tambe ta un kos, Si. pasobra nos tin hopi hende ta reklamá ku nan no ta haña yudansa, pero nan no tin teket di regreso. Oh, oh. Dus e ora ei. Mi por mi por duna bo prioridat riba un hende Ku si ku si tin su teket di regreso. Ma komprende, ok, ok. Na mi pensa unda mi a keda bo? Si, esei 31 di mart, na bo di si mi a bai mi ta sa ku mi ta bin mei, no Si. konta mes pasobra mi tin mi teket di regreso mei. Eksakto. Pero si ta promé ku e Si ta fecha nan. promé, anto yori nos a wak pa wak en hoeverre nos por hasi sierto pagonan, e 50 dòler pa dia ku mi a bisa ei. Anto tabata wak tambe a base di e hende su nesesidat. Ke men tabata yama e hendenan, Bo tin mester dje yudansa, si òf nò? Mi tin ku bisa den komienso hopi hende a bisa nan no mester dje yudansa. Pero di mes narmate tempu ta pasa, kos ta bira mas parèpèmpèn, anto yo risibi bo mester dje. Dus esei tambe ta algu ku nos ta hasiendo. Kuantu hende mas falta pa trese? Dje doshe i piko. Doshen pico? Ta doshen pico No, gezag yu, bisa? nos a bula kuatershen pico hende gaba oki na den exterior. Ah, bo sabia sa gezag di doshen pico. No, nos a bula kuatershen pico hende den exterior awor aki, anto ya, awor aki ta tiki tiki ta manda buska nan Un paden. splikashon kortiku riba esei, dikon tin diskushon riba studiante? Riba studiante tin diskushon pasobra bo tin e grupo di studiante ku ta na Hulanda ku mester a schrijf uit fo'i Boneiru di mes pa bo por bai studia na Hulanda mester schrijf in na Hulanda. Anto esei ta pone ku nan no ta kai den e kategoria di ingezetenen. Anto lokual ku nos ta hasiendo nos ta manda buska manera ta awor aki manda buska ingezetenen. Ok. Anto yori esnan studiando na Hulanda no ta kai den e kategoria ei. O Kòrsou si ta manda buska nan. Si ta un otro diferensia. Kòrsou si ta manda buska nan awor aki desde un par di dia Si. anto mi ta haña komo komo isla nos tin ku bai Evaluá atendé esei. e pida aki. Ke me pasobra dikon mi ta hasié pasobra ban bisa mi ta un ehèmpel mi ta duna gèk si ta 40 studiante no 40 hende ingezeten na Hulanda. Un KLM ta karga doshen pico. Anto tin shen studiante bisa tene papa ku mama mi sinti mi so kinan mi ta den karantena mi bida ta lag mi ke bin. E pida nan no ta no ta hunga un rol pa tuma un desishon? Again no ta ami por tuma e desishon pero mi ta asumi ku e kos ei mester pasa. E pida no ta gobierno ta tuma e desishon? E task force ta tuma desishon. Ah ok pero entonces bo sa ni un kara e konsekuensia. Sí. Sí, sí, mi sa mi mere ta. Yes. Nan comprende cu e cos Wak, di sí, wak, anto, wak, mi, mi ta un hende mi no por gaña fácil, Sí. of para tras di un cos cu no ta mi cos. Pa mi esaki ta un tópico hopi Cu mester discuti. fastioso, Sí. pasobra personalmente mi ta haña nos mester laga nos studiantenan bini bek. Pero mi ta konsiente ku tin un gezaghebber ku EBT ku ta tuma desishon a base di konseho ku nan ta haña. Nos a manda pidi e studiantenan na Hulanda pa registrá si nan ta sinti nan den un situashon fastioso ku nan ke bini bèk. Awor aki nos ta papiando di 52 studiante ku a registrá for di Hulanda. Lokual ku nos a kart aan ta tende e studiantenan ki awor aki a yega un sierto punto ku e kos aki ta durando di mas, nan ta den un situashon kaminda ku nan ta den nan kamber. Drie bij vier. Otro gangenotennan a bai mama ku papa, anto nan si ta kinan ainda. Dus nos tin kaso ku e kos ta bira fastioso òf bo tin kaso ku e e kamber, e studiante mester sali for dje kamber pasobra un aña pasa òf ta den pasa etcetera. I bo tin den otro banda, bo tin ku e studiantenan di Merka ku region si por bin bèk, pasobra nan ta ingezetenen. Splika un mama. Ku su yu, pasobra e ta studiando na Hulanda, e no por bin bek, pero su yu, su ex klasgenoot ku a bai studia Merka si por a bin bek. Splik'é tambe dikon nos ta parti Hulanda. Ta e kos ta Exacto, bini bo así, e komprendé? ta Dus konfusion. e ta fastioso, e wak, hurídikamente nos tur por komprondé e asuntu di ingezetenschap, fijn. Pero ta yega un momento ku bo tin ku hiba e diskushon. Otro y no solamente riba e parti huridico. Bo tin cu tene cuenta si cu nos capacidad akinan di hende cu nos por vang op den carantena. Dus esey tambe ta hunga un rol. Anto p'esey bo no por yega ban yena un avion anto manda busca tur. Pasobra e e leidraad, e cos mas importante den e coki ta nos capacidad di handle hende den Pa karantena. garantisa e salú. Pa garantisa salú Pues al di fin y al cabo henter te esei ta pueblo. e punto. Esei ta esun mas importante, garantisa salú di pueblo boneriano. Paso e karantena no ta simplemente djis hinka nan den hotel i kla. No, e hendenan ki tambe pa nan salú mental nan mester tin un buddy tambe. Un hende ku nan por papia kuné, un hende ku tin bai hasi e boodschappennan, etcetera. Mas grandi bo grupo ta, Mas tantu buddy tambe bo tin mester. Mas gasto. Mas gasto E gasto ei etcetera. tambe ta gobierno ta paga? E gasto nei tambe ta gobierno ta pagando. Full? Tur e Si, dies te kuater dia? ainda si. Tres mil kuminda pa dia? Tur e kos nei, si nan ke mas kos sigun mi nan ta kumpra of laga kumpra vanuit nan mes, pero hotel, security, tur e kosnan Ta ei gobierno. gobierno ta paga. Anto awor ki boso ta pagando for di e presupuesto Di sin gobierno. sen adishonal. Sin sen Paso adishonal. ora bo sa bay pidi pa usa nuebe miyon nan a bisa no us'e Nan a tampoko bisa ainda. nos no, juist. Ke men. Nos tin, anto esei ta e kos frustrante pasobra nan mi wak kon mi ta bis'é nechi, bo ta akinan, bo ta mira e situashon, bo ta mira e krisis, bo ta mira e hendenan tur dia. Bo sa ku bo tin sen ta sobra, pero bo no por usa e sen. Bo nan bisa no usa esei, nan a duna rekomendashon. Nan a duna I bo sa sigui nan rekomendashon. rekomendashon te por lo pronto. Por un pida nos ta siguié asina numa, pero tempu ta bai. E ta pega, si. Bo sa, anto einan ta mi kos, tempu ta bai. I bo sa no ta haña niun señal ku ta bisa laga bai pone asina aki. Si bo sa proyektá ku e pa si bo sa mi ta duna un un ehèmpel pa hende por siguié. Bo sa proyektá bo sei sinku miyon pe dos lunanan aki. Un ehèmpel. Ta den tur e kos bo a kaba konta mi karantèna ku tur kos. Bo ta tine pero señor ta bisa bo no pasobra Hulanda por yuda bo. Ki bo sa tin un preshon ku bo pone na un lado bisa tene ta yega un edat mi ta duna ehèmpel e hotel ku ta tene mi ta kuminsá ta bati na mi porta ki so mi ta pagando ei. Sí, pero anto esei ta e pida ku ta frustrante pasobra awor aki mes nos a haña e toezegging di seishent kuarenta mil pa Boneiru pa armoede. Esun di e seis mion no? Sí, Di pero e seis mion ka bai ku ta bai spesifik awor aki pa armoede ku SZW a duna pa vrije uitkering. Nos haña beschikking, pero e sèn mes No a subi. nos no tin ainda. No a subi riba kuenta. Exacto, pasando eseinan te konan ku ta frustrante pasobra, por ehèmpel, e hotèl òf e e lugánan tambe a tende ku bo a haña e sèn. Sí, sí, Òf Hulanda bisa, anto e ta manera, bon, paga mi no. No, lógiko, sí, lógiko. Pero ainda bo bo no tin e disposishon ri di e sèn. Oké. Anto mesun kos pa e hendenan ku ta pidiendo yudansa. No komprendé. Bo komprendé? Anto e koe ta bira personalmente pa mi. Frustrante. No, mi ta comprende. Awor, nos ta den e situacion caminda cu bo ta busca e mehoracionnan, pero nos ta bay enfrenta un posibel, laga nos sali for di punto positivo cu nan ta alarga. Ta nifica cu e problemanan cu bo ta señala aki, nan ta ainda, pasobra nan ta soluciona. Di dos, nan ta bolbe regresa. Pasobra bo mester esei pa sigui pa sigui carga e binti por ciento cu e rom ta haña etcetera. Ki ki plan bosan ta desaroyando cu Hulanda ariba esei? Bon, nos ta den combersacion as usual, polderen na mi a mi asina. Pero locual cu nos ta haci tambe ta purba awor aki e momento aki pa. tin un otro focus, un otro mira riba kos. Nos tin ku kuminsá pensa awor aki e hendenan, si e kos aki ta bai dura hopi, kuminsá duna nan e posibilidat pa bai hasi un otro funshon, duna nan otro opleiding. Paso nos nos no sa, nos niun no sa kon largu e kos aki ta bai dura. Korekto. Anto nos no por keda ku e pensamentu ku Hulanda lo alargá òf kiko etcetera. No, ta yega un momento anto einan ta un parti responsabilidat propio di kada hende tambe pa e tambe kuminsá lanta riba i bisa oké, ta bai tin un otro situashon, nos tur ta bai haña nos ta kambia nos manera di biba. Kiko mi mes por hasi den e situashon aki? Bo tin hende, anto esei ta normal, bo tin un grupo di hende ku ta kai sinta den un huki yora, hunga òf keda den e ròl di víktima, i bo tin un grupo di hende ku ta lanta riba, stòf nan atras, anto buska un otro moda. Anto esei nos tin ku stimulá. Nos tin ku stimulá nos hendenan i duna nan e chèns tambe pa nan por lanta, anto. Bai mi anto cambia e direccion. P'esey den e parti di bestuursakkoord tambe ta tin trayectonan importante manera e job center. Eseynan ta partinan di bestuursakkoord awor aki cu nos tin cu trek bin cune mas duro awor aki, plus e parti di schuldhulpverlening pa nos bai focus riba esey pasobra esey ta bai bira importante awor aki. Pa nos bai yuda nos hendenan awor aki pa haña herscholing, loke sea, i pa yuda nan bai na un otro funshon. Ok. Un ta bo komo bisa tarea di responsabilidat pero un dje un dje formanan ku ora bo ta konfrontá krisisnan ta yama invershonnan públiko. Sí. Por ehèmpel Merka ora el a kai den final el a kuminsá traha brùg, traha kaminda Sí. pa pa krea trabou. Sí. Aki nos por krea trabou dor di planta hasi kaya bunita whatever ku nos Sí. pensa kreativo. Sí. Ta den. Esei tambe mi kolega Kroon ta hopi bezig ku esei. For di un komienso el a bisa esei tambe, laga nos probechá dje okashon aki pa bai atendé e kamindanan, pa bai atendé e partinan di kapploeg, pa hasi bunita, etcetera, prepará nos isla tambe pa despues. E ta atendiendo esei. E parti tambe ku a bini dilanti ku awor aki tambe ta un bon momento pa bo focus riba dje ta e parti di agricultura, anto nos mes produci cuminda, pero tambe e hendenan tambe cu ta na cas cuminsa hacié den bo cura, etcetera. Dus eseinan tambe ta cosnan cu awor aki ta bay mee den Sí, henter. pero un public investment mi ta atrobe te y lo mi trece mas mas pero dis dis pa touche ta nifica mester cen. Sí. Pero Sea tin sèn de desaroyo of sèn Sí, di whatever, pero sèn tin di di e proy. sènnan ACT. Ok. Bosan doel proyectonan ta. Mi a comprende cu Hulanda bisa tende, bosan ta e libertad pa cambia nan. Sí, Si no, bo ta, sí. bo ta drecha un misa bijvoorbeeld, bo ta Sí, bisa, no nos, drecha. nos doeluitkeringnan, esei tambe tabata un pida cu a a bini den discusion. Pasobra na momento cu mi a mira cu CFT No ta bai mei manera nos ke, aikona no ta kana liye manera nos ke, Hulanda no ta bin ke semper kaba. E ori m'a yama puntra si por fabor e ori e medionan ei si nos por zet nan in. Nos a haña akort, mi tin ku bisa tin ministerio by far ta wèrk mei hopi mas fásil i liye ku otro. Pero kiko a pasa? Nos a kere ku nos tabatin hopi sèn, lugá di e sènnan al final de la kuenta basta dje kon nan tabata verplicht kaba. Oké, boso a komprometé Nos a kaba. komprometé kaba riba nan. Anto e ora ei bo no por bai draai bèk esei tampoko, pasobra e organisashon ku bo a komprometé kuné, e tambe ta kontando Sí, kaba sí, ke ta ku eso, sí. e e sèn ei ta bini. Sí, sí. Dus en feite, lastimamente e ora ei e suma ku nos a pensa ku nos lo por a mak vrij di esei no tabata mesun tantu ku nos a kere. Ok. Ki ròl representante di Reino tin den henter e odisea aki? Pasobra mi sa ku SZW tin un ròl bastante fuerte pasobra e ta e tin mandatering pa e tuma desishon su mes, e por weka af si e ta konsiderá e kos hustifiká etsetera. Pero e otro ministerionan tin hende kinan? No. Ta dirèkt bo tin ku yama Bo un tin ku yama, liaison? no, pero un ministerio por ehèmpel ku nos tabata tin hopi bon i te ainda ta un dje ministerionan mi ta kansa di bisa ku nos ta Traha ku ne hopi bon ta OCW. Den enseñansa. Sí, Osea bo tin enseñansa. noli aki. Exacto. Ku tin hopi, ku tin hopi Exacto. pool. Exacto. Pero e EZK, bo no tin un hende aki. Bo no tin un hende aki, anto einan ta e ministerionan ku ta mas fastioso pa Sí. atendé kuné. Einan bo tin RV, Waarnemend Rijksvertegenwoordiger bèrdat, su ròl e ora ei ta pa e pul Pusha kos. ku pusha aya bandanan. Ranka ku pusha pa e kos sosodé. Si. Ta sosodé? Bo sa E ta bo sa ta sosodé. enbolbié den? E ta e ta sosodé. E ta enbolbí den Si. dje. Oké, ke men si esun ku ta skucha nos awor aki e pelikula sosial ku ta tin nos dilanti, kon lo bo deskribié? Un pida ta skur, pero un pida tambe bo ta mira tin oportunidatnan nobo. Wak, ami ta kere den tur kos nochi ku nos pasa den tin oportunidat bo tin ku mira fo'i dje. Anto ta depende kon bo mes wak e. Si bo ke keda ku bo bril skur, bo ta keda wak e skur. Pero si bo disidí un dia di lanta anto kita e zonnebril ei anto ban wak ki oportunidat tin, bo ta bai mira kuantu oportunidat tin. Pasobra nos hendenan ta hendenan kreativo tambe. Anto esaki ta e chèns, e momento eigenlijk pa bo laga e kreatividat ei tambe sali. Pero mi ta kere sí ku ta keda un ròl serka gobièrnu pa yuda e hendenan pa hasié. Dus mas e partinan di job programs, mas e partinan di kultura tambe ta bai hunga un ròl grandi awor aki pa atendé e pidanan aki anto hasi un empuhe den esei tambe. Un hende a bisa skibi ayera Ku bosan ta lo hasi bon di, sin ofendé bosan, kuminsá ku hala tur esti strategic plan un banda, master plan di binti trinta pasobra e e realidat en temas. Ja. Ki bosan bosan ta diskutiendo esei henter? Mi ke, e ta bisa tira afó, No. pero e punto di salida Bo tin bosan ku ta bai tin wak di e kresementu di otro. turismo Sí, etcetera, bo tin ku bai wak bo tur esei bo ta parametersnan temas. tur a kambia. Bo Parametersnan tur a shift. Dus esei ta pone tambe ku tur kos bo tin ku bai wak ku e mira di e realidat di awor aki. Anto esei por nifiká ku pa e plan tambe tin influensia riba dje. Un pida mas tambe ku hopi hende pa pa klaridat pa hendenan ta ta ku bo ta tene na Hulanda por ehèmpel ora promé yüni nan ser'é ku doño trabounan por kita hende fi trabou nan ta konsiderá ku esei ta nifiká bo ta haña banda shift dus e nan por bai buska otro trabou pa hasi etsetera. Pero seca nos E ta otro. E ta otro, pa cuminsa e ta otro. Sí. Ok. E e e punto cu mi ke trece dilanti ta cu si bo no tin un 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 cu e caminda di tene, ki nos ta haci cu e 2000, 4000 hendenan cu So bo por bisa nan ta creativo, pero kiko kiko creativo? Ta esey ta e punto. Anto esey nos mester maak duidelijk na Hulanda tambe cu seca nos nan no por bini cu e pensamento ey cu por kita hende fo'i trabou sin mas asini. Pasobra seca nos e mobilidad cu tin na Hulanda no tey. Seca nos ta conoci cu nos tin hendenan djes pico aña, binti aña, trinta aña ta traha den mesun caminda. Anto si e lugar ey cay afo, e hende ta riba caya. Dus seca nos, nos tin cu sigui purba pa a lo menos alarga locual cu nos tin awor aki y tambe pa bo yega na un manera cu e hende ta haña e posibilidad tambe pa haci un un trayecto otro. P'e por drenta den un otro funcion. Bo sa tene cuenta cu bo poblacion por bay cay duro? Sí. E nan ta sali bay? Sí, esey tambe nos. Mi sa unda, paso No, tur caminda tin problema. Tur caminda tin problema, nos ta tene cuenta cu esey, pero si mi wak e otro islanan mi ta kere mas liye nos ta bay tin un aanzuigende werking, ke men cu nos lo Ma ta mira bay dos mil tin, diesnuebe basta sí, hende bin fo'i Kòrsou fo'i Kòrsou, bin anto establesé. mi ta kere cu e tendencia ey ta bay sigui. E ta bay sigui. Sí. Pero bo sin trabou aki no. Bo mester tin trabou. Si no pa bo haña bo ku trobe. Sí. Esei ta ku ta menospresiá e Kòrsou, pero bo haña bo ku hende ku bisa mi ta bin tira un pará pero Sí. despues dos luna mi tin trabou. Ata mi tin trabou anto E e tin ta mi bin. klòp anda riba Sí. e sistema Sí. sosial aki. Sí. Dus esei tambe ta un un kos Sí, tene pero kuenta. pa e sistema sosial pues esei mi ta tende hopi bia komo argumento, si bo no tin sinku aña bibá akinan bo no ta bin na remarke pa e yudansanan. Asta si bo ta bin di un otro. Asta si bo ta bini di Aruba of di Kòrsou. Sí. E bo mester tin sinku Bo aña. mester tin sinku aña kinan. Ok, e ora ta úniko kos nan por hasi traha zwart. Sí. No di papia. Sí. Ok, nos ta bin habri pa hendenan kuminsá puntra ki bo problemanan spesífiko ku kisas mi no por yuda, pero kisas nos lo yuda bo unda bo tin ku kana pa yuda. Nos tin un hende kaba? No, no, ok. Dus yori, Nina, si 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 nos mira e pida kinan tin trabounan interno ainda ta tumando lugá pa konfrontá e periodo ku nos ta den aki, Sí. pero tambe preparando pa esun ku ta bini. Sí, sí. Oyente bo ta nia. Bon tardi. Bon tardi. Nachi bon tardi na bo invitado radio escuchanan. Bon tardi. Wak, ami tin un problema, bon problema, pero e forma di comunicacion cu e task force ta comunica cu nendenan den exterior. Pasobra mi kasada na Colombia, e mester a bini dia 31 di mart, e tin un ticket pa regresá. Awor, nan ta manda un informashon p'e, e aki rato nan a bolbe manda un informashon, mañan nan ta manda un informashon, dikon nan ta kompilá e informashonnan manda un informashon korekto pa e hende? Anto, ora ku e hende tin sierto preguntanan, bo ta tende di di e parti di e parti di task force, señora ta bai di akuerdo òf señora ta bini òf señora no ta bini. Bo komprende ke men ku e señora ke repatriá òf e no no ke repatriá. Tin un preshon. Si, si, tin un tin un preshon. Mi ta kere esei no ta bon. Pasobra hende nan den un problema kaba. Tur hende ke bini nan kas, pero e den un problema kaba. Awe señora den un pasashi pa bini bèk. Awor ke e tin paga 150 dòler pa yega Kòrsou, anto ku un ultimatum ke mester pag'é na mani kope sinku ocho atardi mitá i seis, e mester pag'é promé o diesdos ocho anochi online, e mester manda ke mende e e e konstansia ku e prueba ku el a pag'é. Anto su siguiente dia nan manda bis'é ke mester paga 150 di Kòrsou pa bin Boneiru. Manda e deklarashon ei kompleto p'e señora. Despues su siguiente dia. Nan ta mas bis'é si ku e bini ta un maleta so e bo bin kuné. Anto ora ku e yega Kòrsou, e maleta no mester ta mas ku 20 kilo. Wak, ora ku e señora bai, el a bai ku EZR, el a yega e baha ku biaha ku Divi Divi di Boneiru bai Kòrsou, bai Colombia ku su 23 kilo, la biaha ku dos maleta. Awor ta bota prishon riba dje. No, bo no por bini ku dos maleta, pasobra den di Kòrsou ku Aruba ta bini, bo no por bini dos maleta wak. Si ta komersial, e avion a bini yen di hende di Kòrsou ku Aruba, si bo ke bo a bini ku dies maleta, pasobra a ta ta parse ku e kilo no ta importante den avion, ta e plaka ku e kompania ke gana ta importante, pasobra kada maleta èkstra ku bo tin, bo tin ku paga. Bo comprende? Awe e señor a bai ku dos maleta. Awe nan a mustr'é ku no bo bin ku dos maleta, ta un maleta bo bin kuné, pasobra ku tiene Kòrsou ku Aruba ta bin. E kos no ta relevante. E no ta relevante. Nan mester duna informashon korekto. Anto no hende hende nan den huki, hasi hende nan nervioso, hasi nan e kos, anto bo ta preshon riba nan. Ora ku nan manda un informashon pa bo, nan ke pa bo kontestá un be. Si no, no sa schuif, señora, bo ta señora riba e otro fecha. Awe ora ke bai riba otro fecha, ke men e kondishon a kambia, of e keda mesun kos. Si e tin dos maleta, e tin tin ku dos maleta. Ja. Awo, ta mesun kos. Señora mester bini dia 31 di maart. E no por a bini dor ku kos a será. Nan a dun'é un supsidio di 560 dòler dia promé pa dos di aprel. Awo ke señora tin paga 300 dòler. P'e por yega kas kaminda ku ta 260 dòler por hasi uso dje. Kaminda el a keda seis siman despues ku laha e 560 dòler ei, e mester a keda seis siman riba dje. Ya. Ami ta haña kaminda ku e señora tin un pasashi pa bini bèk, anto e pasashi ku el a kumpr'é kompleto bai i bini kosta 400 piku dòler. Awor ke tin paga 300 dòler p'e bini bèk so. Anto e no e no e no por hasi ke siña bek. Mi a bisa e e e funcionarionan tambe ku a traha na e biro ei, si e no tin sen pa paga e kos ei pasobra ta un extra gasto e bira p'e. Anto den tempu difícil awor aki, kon e ta hasi pa yega kas? Te men gewoon e kita benta einan anto. Te men no ta no no ta kier pa nos hendenan, no ta kier pa nan. Pasobra si bo no tin sen e kobar ta un negoshi ta. Pasobra ku bo no tin sen bo bo por repatriá. Si bo no tin sen pa paga bo no por repatriá pa keda einan. Awo si. Lo ku no muchu mooi nan si e señora paga di 150 di Colombia pa Kòrsou. Si e no por paga 150 di Kòrsou Boneiru, anto kiko a pasa ku e ora ke yega Kòrsou? Pasobra bo por laga keda na Colombia. Pasobra el a paga 150 di Kòrsou pa e bin di Colombia pa e bin Kòrsou. Ora e yega Kòrsou ku no por paga 150 di Kòrsou i Boneiru, bo por laga keda na Kòrsou ta riba riba kosta di ken keda, ta kosta di ken e keda. Ja. Bo komprende? E ko e konan mester ta ene kuarbon ene nan nan ta un víktima kaba. Awe nan bo bira un víktima. Anto ku e forma di kontakto ku tin, e forma di atendé ku e kosnan, a hinka nan den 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 un prishon ku nan mester tuma desishonnan ku por ta na na ya nan haña strès, nan haña tur e kosnan. Ok. Bo komprendé? Laga Nina reakshoná riba ei. Sí, mi ta kere ke men e kosnan nan mester wak e parti di komunikashon i tene mas suave. I un kos tambe mi ke bisa. Nina a bisa ku ta e dieshete hendenan ku wesa dikta veredikto so e kos ei a kanta konta p'e. Awor e otro hendenan kuminsá repatriá. Na situashon a otro dieshetenan ei, tabata pasobra e dieshetenan ei tabata tin plaka ku nan por a paga un abogado pa wes disidí pa nan, nan a haña e kos ei, anto e otronan nò. Ok. Ya? I otro un kos ami no nochi. Knops a bisa ku tin un milyard disponibel pa e islanan djabou aki ke men ku na bo hasi uso di dje den e krisisnan aki. Awe na kiko no bo hasi esei? Ke men riba turismo so? Ah? Pa build up e lugarnan ke men pa turismo so ke men otro kosnan ta konta ke men ta turismo so no drai riba dje. Ok. Bo Tres punto, tres punto balido ku bo tres dilanti laga Nina reakshoná riba nan. Bon bon. Bon, Promé promé di komunikashon. Promé ku tur kos, mi ta promé hende ku lo atmití ku e komunikashon no ta bai manera nos ke p'e bai. Mi no t'ei pa defendé niun hende, pero e ta un situashon di krísis, anto e kosnan gaandeweg bo ta hasi nan, bo ta haña forma, etcetera. E realidat ta gewoon ku nos tin un grupo chikitu di hende ku ta atendiendo mas ku ochoshen petishon. Pakiko? Pasobra nos tin e grupo di exterior ta mandando peticion y bo tin bo hendenan local cu ta mandando peticion. Y bo tin un capacidad chikito pa contesta. Banda djesey bo tin e situacion di e medionan financiero cu m'a bisa. Ta bon bo reaccion esun di un miar. Hopi hende ta kere di un miar bisa. No, ami sa di una e miar tei ta. Ma el a bisa eigenlijk lo loop op tot een miljard. Si, pero e een miljard tei nos un tin ni minsa cu nos lo haña tampoco. No. Pasobra again laat mi ripití, nos a haña un toezegging di 640 mil pa nos awor aki pa pobresa, pero manera nos ta papiando awoki ainda esei no a subi kuenta. Anto esei ta hasi nos situashon tambe mas fastioso, pasobra nos tambe tin e preshon dje hendenan ku nos tin ku duna nan yudansa finansiero, esnan ku ta den eksterior. Mi no por bai papia tur e kosnan di task force paso simplemente mi no ta den ni mi no sa kon e pidanan di avion etc ta bai. Pero ta bon si pa tur hende kòrda ku nos ta den un situashon di krisis. Nos ta den un situashon otro awor aki anto esei ta trese sierto kosnan otro kuné ku nos a kustumbrá kuné. Manera e diskushon di maleta. Awor aki importante ta ta pa e hende yega bèk. Mi ta kere esei ta mas importante awor aki ku e kantidat di maleta. Kòrbon nos ta dependé di e aerolíneanan pa charter pa nan bai di akuerdo ku nos ku pa ku nos pa por haña hende bèk. Anto sigur si ta en kombinashon nos ta hasiende ku Aruba ku Kòrsou. E ora ya bo tin ku bai mi manera esnan ku ta atendiende promé ta bai. Pasobra nos no por bai hasi tampoko ban splika awor dikun esnan di Boneiru por a bin ku dos maleta esunnan di Kòrsou a bin ku un. Te e liña ta pa tur e ta konta? Si, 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 si. Si, si, Wak, mas simpel, mas fácil. Awor aki e focus ta mas simpel, mas fácil pa haña nos hendenan bek. Pa bek. Si. Ok, ok. I e, e, e fastioso ta e pida ku diariamente kos ta kambia. Na mi duna un ehèmpel mes. Nos tin e damanan di un cierto lugar cu mester bay bek Colombia. Si mi no ta hera, dos of tres bia a regla pa nan por a bay bek, pero ultimo momento di banda di Colombia ta bisa no. Anto esey no ta den nos man. Bo comprende? Pero e hendenan ta rabia, anto bisa gobierno, pero tin cos no ta den nos man. No, mi ta comprende, mi ta comprende, si. Anto mesun cos cu ultimo momento numa, por ehempel, bo ta keda cla cu ta cua t'e avion cu t'e charter, anto kico e prijs ei bira definitivamente. Ta comprende. Anto again, mi ta prome un cu lo admiti cu e comunicacion aki tabata hopi malo. Ok. Pero mester wak awor aki con tiki tiki por bay drechele. Pero esun a bisa importante, importante ta trece hende. Esey ta mas importante. E hende mester ta bek na su cas. Exacto. Anto e maleta berdad ta un un rato un luho. Si. Bo por trece despues bek. Si. Ok, a comprende. Oyente bo ta nia. Alo, bon tardi Nochi. Bon tardi. Nochi, tin tin hende cu baha cu pension, e ta baha cu pension seis dos. Si. Anto ora ke baha cu seis dos. E no ta haña e no ta haña nun pensioen nada. No. Bo manera, anto awor e tambe por pidi yudansa? Porque men sun kaba di e kompania ku seis dos, anto tin ku warda. Si, si, di e kompania, di e kompania, di e trabou, di e trabou. Anto seis sinku ta haña su pensioen be, si, ok. Bo ta puntra ku riba e, e, si, pero kuantu e ta haña, esei ta importante. Si, kua, e, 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 e tin di haña pensioen? E tin di haña algu pa. No, si e ta haña pensioen di su kompania, no. No, pero esun, esun, esun ke ta haña, e no ta haña, e ta suficiente pa e biba, ta 140 pico. Ah, ok. Anto no tin niun entrada adicional? No, e no tin niun entrada. E ora ei souiso e caminda cu mester bay ta na RCN SZW pa e parti di e aanvulling. Pa yene. Di yene, pa e onderstand, etcetera. Ah, e tin bay en di SZW pa e haña un aanvullende. Si. Si ta e 140 ei so e hende tin komo entrada. No, e no, e no tin entrada, e no tin E entrada. tin mas, e tin mas No, entrada. no, no, E no, ora no. ei e tin ku bai SZW pa hasi petishon. Sí, pasobra mi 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 a komprendé si un hende ku tin mínimo loon di nuebe shen piko, ora nan e ta ki nan pag'é, doño trabou pag'é ta kita paga 80% shete shen piko. Sí. Un hende ku ta haña 140 mester por haña un bijvullende. Sí, Bo komprendé ke men? Bo ta biba Basta bo ke so? no tin, basta ke no tin Bo ta niun biba bo entrada. so? Bo ta biba bo so? Sí, ta biba, sí, sí, so. Bo so, bo ta kasá i nada? No, no. Ok, paso e ora ei, lokual ku SZW ta wak tambe si, si e e hende tin un pareha òf un hende ku ta biba kuné, ku ta kompartí e e hogar kuné, Sí, si sí. esei tin un entrada ku ta yega e minimumloon, e ora ei e hende no ta haña yudansa adishonal. Aha, Pero si ok. ban bisa ta un hende soltero, su so ta biba, anto ta e 140 ei so e tin, E ora Sí. sí e por hasi petishon. E ta yena Sí. te nuebe sinkuenta i un segun. Sí, Nan ta ok, awor. yen'el depende kon su Ok, situashon Nina, ta. mi tin un otro pregunta tambe. Awor, ta tin un asunto di pensionadonan ku tin di aña un tambe bijvullende, nan ta yinsa nan sento, nan ta bai Sí. yinsa nan sen. Anto tin un kaminda nan ta bisa si tin dos un hende ta kasá, no ta haña. No. Eksakto. Awor, awor tene ki. E hende ku e hende no kada hende tin nan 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 sistema di biba ki men di ami tin di biba e señora tambe tin biba Sí. bo comprende e ta haña nuebe shen ata sinku shen piko Seis e homber tambe ta haña sinku shen piko Sí. pero kada hende mester por tin nan sèn ki men Sí. ami ta haña ku kada hende tambe nan tambe mester por haña e sèn pasobra mi por bisa mi kasá awe mi ta baña. Ami no ta, awe mi ta baña, abo ta baña awe, anto mañan abo ta baña, ami ta kesi baña. Bo comprende ki men, ki men di cada hende mester haña nan su, nan su femina. Bo comprende pasobra, pasobra ami ta come, bo, e ta un koko un, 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 bo ta bijvullende, un, un understande ta. Laga mi, laga mi bis'é masha fácil, masha kla, e parti di penshun ta e tarea di Hulanda, nan ta hasiel. Anto nos ta comparti e opinion cu eigenlijk e toeslag pa e pareha tambe tambe mester subi. Pero esey ta e punto di salida cu gobierno local tin. Esey tambe nos ta Awor cu e vocifera. toeslag ta conta pa Pa e alleenstaande. esun cu ta su so, Pero pero ta luchando pa bira toeslag pa pareha Sí. tambe. Anto ora e meneer tanto abo como bo casá lo haña mester haña. Sí, No pero awor e ki no sí. awor, Mester cambia sí. ley. Juist. Oyente bo ta Nia. Nina un bon tardi. Bon tardi. Bon. Nina, Nina ta e goalgetter di partido MPB. Ta korekto? Sí. Aha. No, no, bisa pasobra ta bèrdat. Sí. Masha bon. Nina tende, mi tin un problema no, ku kada bia Nina mester depende di ZV. K. Sí. SZW. Sí. Dikon Nina? Pasobra tende, Nina e pueblo a pone su konfiansa den Nina. I pasobra Nina ta hasi un bon trabou aki na Boneiru. Ante kos ki ta duel mi hopi ku kada bia bo tin ku keda depende di ZVK mester disidí dikon nan tin konfiansa. Ata nan tin konfiansa den Iseaber ta dikon kòrda bon ta Nina ta akinan Nina sa e sintimentu di e pueblo aki ta p'esei e pueblo a vota pa Nina anto awor aki kada bia mi ta tene e palabra aki ku mi tin ku ta ZVK mester de disidí anto koe e e mi sa e ta sinti mi bon anto un kos tambe Nina mane awor aki no. Na Boneiru no tin coronavirus. Corda bon, no tin. Ni maske cu por tin un sospecho, pero no tin. Mi ke puntra ni na kico ta problema cu nos no por sigui desaroya bay dilanti. Manera nan bisa den tur cos, mi ke futbol, mi ke men hendenan ta sigui traha bay Tur kos ta keda normal, paso nos no tin. Anto mi ta haña tambe, un kos tambe mi ke puntra Nina. Awor aki manera un hende no por bin di Kòrsou. òf di Aruba bin Boneiru paso e tin ku bai den karetena. Awor si ku ta un wikènt la bini no por regla un sistema no ke hende e bini ku laga nos bisa ku e ta clean e no tin coronavirus pa e bini bin bishita Boneiru sikiera asina nos por gana un tiki sèn. Pero mi ta komprendé ku rònt mundu a sera tur kos, ma pero Boneiru no tin coronavirus. Mi kier a tende un kontesta di Nina i hopi forsa Nina. God bless you. English speaking IBO. Prome bo kontest'é ta tin e pida di Fermin ka keda tras ku si dikon e kos a konta pa diesshete hendenan so e sentensia. No, normalmente den e sentensia osea si nos a mira ku hopi hende ta paso ta tin e sentensia nan ta interpretá sierto kosnan na un manera pero Un dje abogadonan korektamente a bisa mi tambe, Kòrda si ku e sentensia aki ta pa e hendenan aki so. E si ami ke bai miti un komishon kaso mi. Eksakto. Ah komo ke a bisa Anto, yere. pero esei ta hopi bia, eh, ku bo ta mira tambe si bo wak den sindikalismo. Si, si. Ta e mesun hendenan ta bai dilanti, pero eigentlik tur hende ke probechá Si, mi a di komprende. e e e bataya di e e grupo Di e chikí. grupo, si, mi a komprende. Bin bek bisa ibi esun ya e dependencia ta nos struktura. Si, e dependencia ei ta nos struktura ku nos ta den. Mi tin ku bisa si pa e parti di SZW nos ta tratando hopi mas fuerte awoki pa nos haña sierto responsabilidatnan bek. Dus esei ta un trayekto ku ta kana i lo ta un punto di diskushon. Mi ta kere ku lo kontinuá. Pero en berdad tin ora e ta e ta hopi frustrante. E di dos tabata si nos ta corona vrij dikon no ta habri pa hende drenta? Bon esei e parti di habri pa hende drenta kòrda bo ta depende di e otro islanan tambe i bo tin e grupo di EBT ku gezaghebber ku a base di nan konsehonan sa ki ora ta e momento pa bai hasi esei. I abo ta liber, bo sa kiko ta bin. Eksakto. Anto bo mester por tene un sistema ku bo por kontrol'é i ten'é den man. A dado kaso bo kuminsá haña hende djafó ku por tres'é òf no. Pero en ieder geval bo mester ta prepará si pa akapará tur eseinan. Sí. Prome ku mi pasa pa hende, ami ta tin un pregunta pero mi kier sa. Mihó mi mes papia pa mi bai skribí. Sí, bo papia koe loko. Ai ai. Pero e kuenta di e sentensia di hues, no? Sí. Ta un lokura tòg pa gobièrnu keda sin apliká e sentensia ei n'e siguientenan, pasobra e sentensia no por ta otro. Anto solamente si un otro un grupo, anto kada bes un otro un grupo bai den e sentencia aki hues a bisa cu ta gobierno tin paga e gastonan. Ke men e ora ei gobierno ta gastando mi cen pa un capricho si e no aplica e sentencia pa tur den futuro pasobra e ora ei gobierno ta bai usa mi cen pa duna huesnan pa cada bes un grupito bai dilanti osea e no por ta un otro un sentencia. Na mi parecer no. Ok. Oyente bo Dania. Aha, bon tardi. Mi kier a haci un pregunta na diputado. Ta asina cu di parti OLB ta yuda tanto pa cu muchanan cu no ta tin internet na cas pa por a volg e scolnan e lesnan online. E petishon a keda hasí na OLB te ku skol a kuminsá sin ku e. Sin ku e internet a keda reglá. Sí, esei tambe ta algu ku ta e e kosnan ku nos ta mira ku e proseso a dura largu. Anto ta kosnan ku nos tin ku bai wak kon nos ta drecha nan. Pero tur e petishonnan ku a wòrdu hasí ta den tratamentu, ta den komunikashon ku Telbo. Por ehèmpel, Telbo tin ya kaba e lista di e kamindanan ku nan mester bai hasi esei. Anto ya, ya, ami nada otro mi no por hasi ku pidi mi diskulpa ku e kosnan ta tardando, ku no ta kanando manera nos tur ke pa e kana. Pero ya nos ta den un situashon fastioso awor aki ku ta. Es ora cu nan ta pasa, bo ta van op purba drecha, ahusta caminda mester ahusta. Ok. Oyente Dania? Nochi bon tardi Eber Zaragoza. Nina bon tardi. Bon tardi Ebert. Sia, Nina mi kier hasi bo pidi bo un fabor no. Paso mi ta masha contento ora cu mi mira bo cu bo. jeans bisti, bo karson di jeans. Bo por pidi bo dos kolega diputadonan ayno pa nan kita saya, bisti jeans meskos ku bo, anto bosnan buta prishon riba Hulanda. Paso loke ku ta pasando awor aki, nos no por laga Hulanda keda buta prishon, paso bo mes a menshoná hopi bia ku ta krísis. Awèl, ora ku nos ta den krísis, nos tin ku hinka Hulanda tambe den krísis. Enton ta awor aki ta ora di bisti no karson di jeans, bisti skaterpak, anto para duru riba Hulanda. Anto si bosnan mester hende, bo bo ta konsehá si e diputadonan òf bosnan tres huntu no por buta prishon. Buska un manera ku henter e eilandsraad ei mester tin hende, pasobra mi sa sigur ku tin hende ku por buta preshon riba Hulanda pa nos kuminsá haña e derechonan ku nos pueblo di Boneiru tin. Mi ta spera ku bo por na mi un kontesta riba e pida aki. Danki, Ivo. Bon, mi tin ku bisa si mi koleganan tambe ta hasi di nan banda tambe pa pa yuda buta preshon, pero nos tin tambe Diálogo Sentral ku tambe ta yudando eigenlijk tambe pa e parti di buta preshon. Dus Pem te bisa nan bisti jeans tambe. En bes di pantalon. Pa hendenan sa grandura di e problema di a bisa di Kordal. Por ehempel na Kòrsou si mi ta nan ta bisa di kuasi shen pakete a bira 5000 di yudansa. Kon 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 serio ta na Boneiru? El a krese? Bo tin sifra bisa? Di pakete di kuminda, si nos bai riba e paketenan di kuminda nos ta mira ku bèrdat ta tin un subida, bo por bisa kasi un verdubbeling. El a bira dòbel, awor aki nos a bisa, bo por bisa nos a yega seishen pakete. Pa siman òf pa luna? Pa luna. Pa luna. Tabata treshen a bira seishen. Si, si. Ongeveer, no? Ongeveer, si, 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 si. Anto di mes bo ta tin gruponan adishonal tambe ku a lanta anto a hasi paketenan. Pa loke ta trata e yudansa ku nos ta tin òf pa e parti di web etcetera nos ta tin entre tantu bia pasá ku mi ta tin e rueda di prensa nos ta tin 450 en entre tantu nos a yega 570 550 i piku Pa yuda petishon paga koriente? pa yuda paga koriente. Banda di e proyekto di paga bon ke esei? Esei ta apart for di Apart, si, oké. paga bon etcetera. Dus einan tambe nos a mira un subida, nos tin ongeveer 90 hende a pidi yudansa pa paga huur partikular, ke men no hendenan di Fundashon Cas Boneriano. Anto einan tambe nos ta enfrentando un problema ku ainda nos no tin e medionan disponibel pa paga. Nos ta bai paga e doñonan doñonan di kas sí, pero simplemente manera mi ta bisa e cash nos no tine ainda. Dus e hendenan ka hasi petishon i e terugkoppeling na e hendenan tambe no ta bai manera nos ke tur bia, pero ya nan ta bai riba un lista ku ta bai web, anto e hendenan ta ripará si ku nan web no a wòrdu kòrtá. Pero e hende mes no a tende nada di nos van hey bo kos a keda aprobá. Mira ta mira ku hey web no a kòrta. Sí, anto eseinan ta kosnan ku nos tin ku bai. Un grupo kada bes di bini la e taksista. Kiko ta e problema e taksista? Un banda nan ta bisa nan a pidi voorschot, un bia nan a bisa moshon a bai 4000, ai banda mester ingeschreven na Kamer di Komersio. Wak, bo sa, mi ta haña fastioso e e e petishon, e situashon di taksista, e ta algu apart, kada taksista su situashon ta otro. Anto e ta fastioso pa bo bisa, oke, tur mester por haña e 4000, no, pasobra SZW ku EZK nan tin nan rekisitonan. Pa e 4400 bo mester prueba tambe ku bo tin esei na gastu. No tur taksista tin esei. Pero taksistanan ta para riba si ku nan tur ke esei ei. Pero e no ta bai. Nos tur ta bai atras den e situashon di corona aki. Sea pasobra bo entrada bai atras òf pasobra bo gastunan a subi. Anto ku e yudansanan ku tin nos mester realisá ku nunka e yudansa lo no yega e 100%. No komprendí. Esei siempre ta. Bo ta premirá ku lo bini basá riba maneho di entrada ku ta di Hulanda trohe e sistema ku bo a splika ainda ku ta bai mishi ku salarionan? Den ki sentido? Pues pa for di forma di solidaridat. Mi ta duna un ehèmpel ku nan ta proponé pa kita kondishonnan sekundario òf entregá. Mi no ta kere ku nan lo por hasi esei ainda serka nos. Mi no ta mir'el ainda. Si yega asina mes mi ta kere ku entre otro Diálogo Sentral i nan lo tin un opinion over djesaki. Oké, bo no ta mira esei ta ta vislumbrando? Mi no ta mira esei ainda no. Oké. Nina, nos ta pasa. Den tur loke nos tabata por, mi ta spera ku en bèrdat e parti sosial por haya alivio. E shownan ka bisa ku kosnan no tabata bon komunikashon, wak ki bo por hasi pa drech'é. E parti di internet nos a tende, Dios yo laga e haña nan kosnan ku tin ku bini. I let's hope for the best. Eksakto. Danki pa e oportunidat, anto nochi sa di añami. Tur kos bon. Danki. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.